Zoo na, tsoom Hmoob sawv daws. Hnub no yuav los tham ib zaj sab sij huam muaj lub npe hais tias txhob ntshai tuag thiaj li tsis tuag li daim npua tuag. Yog li ntawd los peb mus mloog zaj sab sij huam no seb mus los li cas es thiaj li hais tias kom txhob ntshai tuag thiaj tsis tuag li daim npua tuag. Tab tsam xyoo 1980 ntawd mas peb cov Hmoob kuj ua ob peb pab, xws ib pab caum yawg hlob Vaj Pov lawm, ib pab khiav mus nkaum tom hav zoov. Ho peb cov ces kuj tau los pej xeem rau tsoom fwv. Thaum ntawd ces cov tom hav zoov los tawm tsam tsoom fwv heev, ces tsoom fwv tuaj sau uas cov tub hluas ib lub zos no li plaub tsib leeg coj mus ua tub rog tiv thaiv lub teb chaws. Niaj xyoo sau, yog leej twg muaj tub txog ob leeg, peb leeg lawm ces yuav tsum tau mus xwb xwb li. Ces lawv sau sau los muaj ib xyoos ces poob los rau ob kwv tij. Tus tij lub npe hu ua Tooj no, ho tus kwv lub npe hu ua Pov no. Thaum no ces ob kwv tij no tsis kam mus lauj. Tsis kam mus ces nkawd txiv kuj tias tsis kam mus ces kawg nrhiav cov tub ntsuag pais nkawd thib no ces nkawd thiaj li mus nrhiav tau ib niag tub ntsuag mus nkawd thib, tso muab ob niam tub twm coj mus rau niag tub ntsuag ntawd, ntiav niag tub ntsuag ntawd mus. Ces thaum hais li no ces tub ntsuag hais tias, tub ntsuag txawm hais rau tub ntsuag poj niam hais tias, koj niam na, txom nyem ces lawv tsis kam mus ua tub rog ces lawv muab ob niam tub twm ntiav kuv mus no ces kuv ua siab mus lawm. Kuv ua siab mus tso koj nyob ces saib cov me nyuam thiab ob niam tub twm ntawd. Ces tub ntsuag niag poj niam kuj tias, o, koj txiv na, tsis xav pub koj mus thiab na. Niag tub ntsuag txawm hais tias, txhob ntshai koj niam, tsis txog yus hnub tuag tej zaum yeej tsis tuag, es ua siab loj thiab. Txawm hais tias kuv mus es kuv tuag lawm los koj thiaj tau ob niam tub twm coj los kav koj lub neej. Koj nyob ces tsij saib ob tug twm ntawd kom zoo xwb. Yuav yuav tau ob niam tub twm ntawd ces tsis yooj yim na, yuav tsis muaj nyiaj txaus yuav tau ob niam tub twm ntawd. No ces niag poj niam kuj hais tias, koj txiv koj hais li ces mus los koj mus koj mas, tab sis zoo saib os. Thaum no ces tub ntsuag thiaj hais tias yog li ces kom coj saib twm tso, coj tswv zej tswv zos los nrog mus saib twm. Ces lawv mus saib twm los txog ces tswv zej tswv zos lawv txawm ua ib roob mov ua plig rau cov hluas yuav mus ua tub rog ntawd. Ces lawv ua plig tas rau cov tub hluas ntawd ces muab cov tub hluas xa mus rau tsoom fwv lawv lawm, mus ua tub rog lawm. Ces Npaum Tooj thiab Npaum Pov nkawd ib kwv tij nyob ces lawv nyuam qhuav mus twb tsis tau ntev, twb tsis tau ntau lub hlis. Nkawd zoo siab lauj, zoo siab ces txawm tias kom mus caum sai. Ces ib co me sib yaum mus caum sai no ces thaum ntawd mas tsoom fwv lawv kuj muab tau ob peb rab phom tuaj rau uas cov niag koom luam hauv zos, zov zej zov zos thiab. Ces tsoom fwv lawv tias lawv pom tsis txaus ces kom tus twg muaj los yeej meem thau los ntxiv tso, qhia lawv paub xwb. Lawv yeej tsis ua tus ua txim rau es kom ntau rab me ntsis thiaj tiv thaiv tau lub zej lub zos no. Muaj ib co lawv kuj mus thau tau ib co phom los ntxiv tsoom hwv cov ntawd ua koom luam zom zej zom zos. Thaum no ces lawv kuj sib yaum tau muaj xya yim leej li ces lawv mus caum sai txog puag tim roob. Ib co txawm hais tias kom pais pem, ib co hais tias kom mus nrad. Ces txawm tias yog li ces mus pem tso, mus pem los yog tsis muaj no ces mam los mus nrad. Kuv sib tham ntawd tas ces txawm pais rau pem lawm. Lawv mus pem ntshe twb tsis muaj 30 nas this ces lawv rov pem rov qab los txog ntawm qhov chaw lawv sib tham ntawd. Ua cas dev cia li tom suab tawg ntho ntawd lawm ntag, seem roob lees ntawd rau tod lawm ntag. Ces ib co txawm hais tias, ib co rov qab lawm pem lawm, ho ib co lawm nrad, tso ib ob leeg nyob ntawm no. Ces cov coob dhia ncej toj rov qab saud ces tshuav yawg Vam Khwb, yawg Vam Khwb no mas ho tsis yog lawv pab kwv tij ntawd, nws ho muaj nws xeem lawm. Yawg Vam Khwb txawm dhia nqis tog nrad lawm, ho tso ib yawg hluas nyob ntawm qhov chaw ntawd. Cov dev tom seem roob lees rau sab tod lawm xwb ntag, ntsia zog tod tib pliag. Txawm siv ua suab ntas ntua tom rov qab los lawm. Yawg hluas ntsia zoj sab tod no has cas tib rab dub nciab ho pob ntseg kwv lwg ntxiaj tod los ntag. Yawg hluas nqa loo, yawg hluas rab phom ka la npis tib teb rau, ua cas zaum ntua rau hauv, zaum ntua rau hauv lawm ho ntsaj laws ntag. Ua, leej twg tua kuv os? Thaum no ces yawg hluas mloog zoj ces yog yawg Npom Tooj ntawd lauj. Ces yawg hluas ntshai ces yawg hluas cia li tej lias los mus tsev lauj. Thaum ntawd yawg hluas tsis ntse li lawm ces yawg Vam Khwb nyob nraj hav, yawg Vam Khwb hnov ces yawg Vam Khwb mam dhia nrad los. Vam Khwb dhia los txog ntua xwb, yawg Npom Pov txawm siv, Npom Pov nyob pem toj, Npom Pov hnov thiab Npom Pov dhia pem ceev li ceev los txog ntua thiab. Npom Pov los nthe Vam Khwb tias, leej twg yog tus tua? No yawg Vam Khwb tias, tsis paub tus tua thiab os. Tsis paub es koj twb nyob ntawm no es tseem tsis yog koj tua yog leej twg tua? Thom nkaus yawg Vam Khwb rab phom saib, saib ua cas lub nrog tseem puag puag plaws plav zoo li qub. Es koj mus nrad es leej twg nyob qhov no? Puas tas kuv mus nrad mas yawg hluas nyob ntawm no, xyov puas yog yawg hluas tua xwb los. Hu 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 tsis hnov yawg hluas teb li ntag. Cov neeg los tag tsis pom yawg hluas los li. Thaum no ces lawv thiaj tias, o, tej zaum yog yawg hluas tua thiab na. Yawg hluas hluas ntshe yawg tua raug ces yawg ntshai yawg dhia mus tsev lawm. Ces kav liam lauj, mus tsev seb pom yawg hluas tso mam sib tham lauj no ces lawv muab Npom Tooj kwv los pais ces hnyav li hnyav, ib tug tuaj tauj ib tug tuaj ko taw, tsis laiv, kwv tsis tau li ntag. Yuav tsum ob leeg tuaj pem taub hau ob leeg tuaj nram ko taw thiaj laiv thiaj kwv tau. Lawv muab Npom Tooj kwv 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 los yuav luag txog tsev, txog ntua tom ntug zos, Npom Tooj siav tu nrho tod lawm. Thaum no ces lawv los txog tsev ces lawv mam nug yawg hluas, yawg hluas tias, kuv tua kawg, tab sis kuv ntsia los tod los mas yeej tib tug sai pob ntseg qw lwg ntxiaj tod los kuv thiaj tua. Kuv tib phom rau cas vau hlo rau hauv cas ho qw yog suab neeg, ntsia thaum ntawd ntsia ces ho yog neeg lawm. Kuv ntshai dhau lawm ces kuv thiaj dhia los tsev lawm. Thaum no ces lawv xav xav lawv sib tham ces yuav muab yawg hluas coj mus kaw los tseem poob ib co nyiaj mus tso yawg hluas thiab. Yog li ces kom yawg hluas yuav ib tug nyuj coj los tua rau Npom Tooj xwb tso kav liam. Yawg hluas thiaj tau yuav ib tug nyuj coj los tua rau Npom Tooj. Me nyuam ntsuag lawv ces nyob puag tom tshav rog lawv tsis paub. Ntev tom qab no lawv mam los saib poj niam me nyuam ces poj niam me nyuam mam tham qhia ces me nyuam ntsuag ntawd li ntawd xwb. Dhau qhov ntawd los tau muaj ob lub xyoo tom qab, es me nyuam ntsuag lawv twb tsis tau tas caij nyoog ua tub rog, lawv tseem nyob tom tshav rog. Npam Pov cia li mob mob si si tau muaj ob peb lub hlis ces thaum ntawd ces nyob npaj nauj xwb thiab ces tsis muaj tsheb dhau thiab, mus tsis txog hoo maum thiab ces Npam Pov mob mob ces Npam Pov cia li tuag lawm thiab. Ces me nyuam ntsuag tseem nyob, me nyuam ntsuag puag tom tshav rog, me nyuam ntsuag twb tsis paub txog. Ces Npam Pov thiab Npam Tooj nkawd ob kwv tij ntshai tuag ntawd ces puav leej tuag tas huv lawm. Yog hais tias mus tom tshav rog ces tej zaum tuag tom tshav rog, yog tuag tom tshav rog ces tej zaum muaj koob muaj npe hais tias yog mus ua tub rog thiaj tuag no. Tab sis ntshai tuag nyob hauv tsev ces thiaj tuag li daim npua tuag. Ho yog me nyuam ntsuag ces yawg ua tub rog tau 3 xyoos 6 hli, yawg tawm los txog ces yawg tus maum twm xya peb tug me nyuam ntxiv, ces yawg tau tsib tug twm. Qhov no ces txhais tau lawm hais tias yog Npam Pov thiab Npam Tooj nkawd tsa me nyuam ntsuag lub neej, kom me nyuam ntsuag lub neej tsheej neeg li luag tej. Ho nkawd ces ntshai tuag ces tuag li daim npua tuag xwb. Es zaj sab sij huam no ces muab hais los xaus li no xwb. Vam thiab cia siab hais tias sawv daws yuav nkag siab, thiab yog leej twg ho txaus siab no los pab txhawb nqa thiab na. Nias taub teg, nias tiv tas, kom es kuv thiaj li muaj siab nrhiav los tham rau sawv daws tau mloog. Kuv yuav tham tej yam tseem ceeb rau sawv daws mloog xwb, tsis txawj tham los tham ua tab ua tau xwb los kom sawv daws ho nkag siab lub ntsiab lus xwb. Es hnub no tuaj ntsib sawv daws ces muaj li no xwb. Xav niaj lwm zaus muaj dab tsi peb mam sib ntsib dua na.